Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr ghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan ngar gar jawrluf nga laer ngeur nar, gar gawqjawq-anr bae lar-awr nae, tiqkhaeq ghaq naq naqlar le, jawrlav dovle keuvlar-euq baqdanae, arpaf gar jir-awr, narsmr tiqgar-iq maqjav nya, navcar tsof nya. Aerkhawf aryamq cuiv ya lafkhoer video tiq hmq janr mawf nya laer, aryamq yur jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr dawq tiqdawq narhaq mawf mya. Aqduimaf Kalizaq deuq, maqngeur nar aqduimaf Miqyaer gar mr zaq saqlaq deuq, jaqmyawf myawf myawf-aer daef-eu yawmuiq mae lor. Aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr hawngae, lafnyir baw haw-awr nae nawr-aq maqaer caev nya. Aerkhawf, aqyawf daef-eu jawr-eu gar haw-awr nae, aqyawf-anr mawrlar-eu, aqyawf-euq daefzir-anr mawrlar-eu sarkir deuq-anr haw-awr nae, siqlar-eu ghawqmya jav mae, arlawr. Arhuba lafbuiq mirkhanq-anr bae saqlaq lor tiq ghaq saqsaqnav mrlar-euq jeq, gaqlaq pyur tsawrhaq tiq ghaq. Lafbuiq mirkhanq-anr gaqlaq pyur tsawrhaq saqlaq lor tiq ghaq saqsaqnav mrlar-euq khoernga taq laer ngeur nar, aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae aqjox ghae taef-aer maeq-eu nga laer ngeur nar, yawmuiq yawshawr garkawv taef-aer maeq-a jeq, daefzir yawshawr garkawv taef-aer maeq-a jeq, maqdawq nae aernar tarsir caer-eu can, yawmuiq yawshawr-anr tafler-eu garkawv taef-aer maeq-a jeq. Yawshawr shawr yadaef-eu, yawshawr shawr yamr-eu, yawmuiq yawshawr jeq taef-aer maeq-a jeq lawr. Yawmuiq mae arlawr, yawmuiq yawshawr jeq maeq-a, muiqdui dui beu arlawr-aer. Ngeur mae laf nyir deuq, ngeur mae arlawr. Aerkhawf yawmuiq yawshawr taef-aer, yawtsaq yawdawr taef-aer maeq-eu saqlaq khoerghaq, yaqmiq aqbur ghawqmya naeq-aer joe-a jeq lawr. Yaqmiq aqbur ghawqmya naeq-aer joe-a jeq saqlaq khoerghaq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, khoerngae ba ngaq-anr bae ngar ma meuq-anr yaqgoq meuq paw mirtiqlaq meuq paw Jarlif jawrler ngae, saqlaq tiq ghaq aer-eu lof-a, yawmuiq yawshawr yawtsaq dawr taef-aer arcaev ngae-euq tsawrhaq, aqyawf maqmuiq-eu jeq narkhan paw aqcawq maqmawr nya gar, narkhan paw maqmuiq jeq ghawqmyani mrluf mirnae, khoertaef-aer ngaeq-a laer khoerlof aer-eu lof-a saqlaq tiq ghaq. Uqshoe aer lof-aer lafbuiq mirkhanq-anr saqsaqnav mrlar-euq saqlaq khoerghaq, aqcawq aqbur ghawqmya ghaq naeq-aer joe mae jeq-a lawr. Yawmuiq yawshawr garkawv taef-aer maeq-a jeq guiqlanq dawq uqduq tanqnymr nar-a lawr. Teumirnae aqcawq lafbuiq mirkhanq-anr ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr-eu saqlaq-anr maqjan pyeuf-eu mae jeq-a. Iqnan Miqyaer gar mrluf-eu saqlaq ghawqmya ghaq jaqmyawf myawfluf le siq laq. Yawqha yawmuiq jeq taef-aer mr-awr nae, yawmuiq jeq taef-aer aerluf maqlaq. Yawqha shawrjaev ni daef-awr nae yawshawr taef-aer aerluf maqlaq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, nawr yawshawr ma laer arnavni pyaer-eu khawf, nawr yawtsaq yawdawr ma laer arnav pyaer-eu khawf, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler taq-awr nae daefluf ma laer arnav aer-eu khawf, tsawrhaq khoerghaq jaqmyawf myawf-eu mae laer boftaq-euq mae. Lormav yawhuiq 3 yawzaq 10 nae maeqhu aqgeu-aer nar, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tiqghaq maqjawr laer aertaq-euq mae. Dawqtawvluf garma banq-anr jir-euq tsawrhaq taef mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr maqaer ngar maqaer, tiqghaq-iq maqshawr-a lawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq yaf-a lawr. Teumirnae yawqha taef-aer shawrle laer taqnoeq-a lawr. Aqcawq-aq yawjawf-a laer taqnoeq-a lawr. Heulof-aer noeq nar aqduimaf laeq nya-eu mae. Khoer maqngeur-eu saqlaq tiq ghaq jir, ngaq naeq-aer ghoer-eu saqlaq tiq ghaq jir, arhuba nymq-mr nmr shir maeq-a lawq. Aqyawf shir myav nga aer dov ma-a lawq. Aqyawf nar-aq, jeqghaq gaq-eu saqlaq pyeuf-eu baqdanae, saqlaq geuf taq khawf, Kalizaq armur maqurlanr aqyawf-aq saqlaq pyeuf taq khawf, aqyawf nar yawfjir-euq saqsaqnav laer myanr taq nae yawdaef daef yaf. Maqanr dawq nar mirtarsur taqtaq naq nga naeq-a lawq. Khoerlof-aer daef yaf aqyawf pyur pov mae aqyawf jeqghaq gaq-eu mae. Teumirnae Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr cawba nya-eu artiv-anr cawba-awr, uqduq tanqnymr tsov gar jir cawba nya-eu artiv-anr cawba-awr, nymq-mr khawfni tavciq ler meuq-anr aqyawf nae uqduq tanqnymr tsov naeq taq-euq jav mae. Muiq muiq ler-eu pyur arlan arlan nae tsov jir naeq taq. Saqlaq khoerghaq heulof-aer aer lof-a, yawtsaq yawdawr tiq ghaq maqjawr-a, yawmuiq yawshawr tiq ghaq maqjawr-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq janr baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Miqyaer nae myanrnaeq laf nae maqngeur nmr-aq, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tiq ghaq maqjawr-a laer. Aqjeq ghae mirnae khoer aer nga, saqlaq khoerghaq nar, aqyawf aqcawq tsawrjeuq pyeuf pyeuf-eu mae lawr. Aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu baqdanae, aqcawq tsawrjeuq gaqlaqma tiq ghaq miqyaq yurtaq-awr nae, aqyawf or nae yir yaq ghawqmya ghaq jawrle-euq mae. Khoernar, aqkaqma tiq ghaq par yurtae-awr, aqkaqma tiq ghaq par yurtae-aer nae, aqkaqma khoerghaq naeq-aer yaq nyiq ghaq par jawrle-euq mae. Aqkaqma khoerghaq naeq-aer miqyaq yur-awr nae yaq nyiq ghaq par jawrle-awr, khoerghaq nar yaq khoer nyiq ghaq nar-aq, irkanr bijawr taq-awr nae, aqma ghaq nar jeqgaq gar par can mae lawr. Teumirnae, aqkaqma khoerghaq-euq aryuif par yur mae lawr, saqlaq khoerghaq. Aqkaqma khoerghaq-euq aryuif par yur mae lawr. Teumirnae, yaqmiqyaq smr ghaq ghaq-aer mae lawr. Aerkhawf ni, naqba tiq ardanq bae ghaq shir-awr, arnan nar aqkaqma nyiq ghaq ghaq lar aqyawf miqyaq lawr. Aqyawf nar heulof-ur, aqyawf maqshawr laer siqnya-eu baqdanae, aqyawf nar Miqyaer maeqshi yawjawf mya laer laeq-ir mya laer siqnya-eu baqdanae, yawmuiq yawshawr maqjawr-a, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a laer aer-eu mae lawr. Aerkhawf tiqghaq nav nar byacaevni maqmr dovlaf gar nae, narkhan paw yawguv lar paq-eu jeq ghawqmya mrluf gar nae, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr Miqyaer naeq-aer tsaqler-euq dzoerler-euq Miqyaer guiqlanq za-eu lawr, daefmuiq daefzaq-eu garkawv taef-aer ngaeq-eu heu, laqbuiq mirkhanq-anr-euq saqlaq khoerghaq heulof ghae maeqjeq lawr. Iqnan narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq lafkhoer heulof ghae tsawrhaq jawrle laf. Heulof ghae tsawrhaq jawr nar aqduimaf lavsav kar-euq, Miqyaer-euq Jarlif-anr aqduimaf haw-ir kar-euq. Aqjox boftaq nga, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 6-anr heulof boftaq, aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq ma laer aerkhawf, yawzanr lafkhoer jawrluf nar, aqdui jaqmyawf myawf-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef maqdaef-a laer boftaq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 6 mae. Aqduimaf Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler taq ma, Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma, Miqyaer naeq-aer shawrjaev ni yawdaef daefluf ma, ngaq daef-ir yawshawr ma laer aerluf khawf, yawyanr taf-eu jeq gar mrluf nar, aqyawf-aq, aqjeq laer aertaq nga. Aqdui aqyawf naeq-aer, aqyawf-euq lafkhoer yawzanr, aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq luf ma laer aerkhawf, yawzanr lafkhoer jawrluf nar, aqdui jaqmyawf myawf-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef maqdaef-a laer aertaq mae. Yawtsaq yawdawr ghae maqanr-a jeq aqyawf-euq lafkhoer-aq lawr. Yawmuiq ma yawshawr ma Miqyaer nae tsaqler dzoerler ma laer aerkhawf, aqyawf yawzanr taf-eu gar mrluf nar, aerkhawf aqyawf narkhan paw yawkhav-eu jeq mrluf-eu aqdui maqmawr nya, Miqyaer taef mawr nya lawr. Tsawrhaq yaq maeqshi nar yawshawr janrgeuf, yawmuiq janrgeuf lawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq jawr nar aqduimaf lavsav kar-eu. Heugar yawzaq yaeq-anr jawrbar boftaq nga. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a laer aer-eu mae. Ngar iqbax maqanr laer aqcawq-anr taef-aer iqbax anr nga laer lafnoer toeq toeq-aer, aqcawq-anr taef-aer yawlaeq nga laer lafnoer toeq toeq-aer, yawqha yawshawr geuf-eu yawmuiq geuf-eu heu aqyawf daefzir lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf maqanr laer aertaq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui heulof ghae jawrluf nar aqduimaf lavsav kar-euq. Yawzaq 10-anr aqduimaf paw nga jawr-aq, jov yamawr nga laer ngeur nar, aqduimaf yawzaq 10-anr paw kar-euq. Iqbax maqmr haw-aq laer aqdui aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aqdui aer gar dur-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Jarlif yawdeuq ma-euq gar gui nar, ngar iqbax maqmr haw laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr bae iqbax taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr bae iqbax taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Lafov aqjox boftaq nga, khoeruqtaf aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqdui lafkhoer maqanr-a jeq. Aqjeq laer ngar iqbax maqanr laer aer-euq khawf lawr, iqnan tsawrhaq-euq myav ghaq miqyaq tiq ghaq maqlof tiq ghaq yurpar, tiq ghaq maqlof tiq ghaq yurpar-euq khawf, miqyaq maqyur haw-euq khawf janrgeuf lawr, ghawqmyani jawr-eu mae lawr. Heudeuq nawr-aq taq-awq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr maqjawr-a laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq gar yamawr mae lawr. Heugar Lormav yawhuiq 3 yawzaq 10 nae 18-aer keuv gui-eu nar, garkawv heu boftaq lawr. Aqjox boftaq nga laer aqduimaf guima lawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Siqnya ghovnya-eu tsawrhaq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir jir-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf garma gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawfmaf-euq kuqbyan-aq, panr taq-euq lmqbymr-anr lmqbymr pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-euq maeqlar khawf, jaqmyawf myawfjaq shuirjaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq maeqluq lafkhoer paw dof yawkhav-eu arlawr-euq dof anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq khaqmae lafkhoer yaqkhaer yaq-eu dawq hawr-eu coeqler-eu dawq tiqbyan anr-eu mae. Aqcawq-anr saef-eu gharduq aqyawfmaf-euq aqkuir yawpyar mae. Aqyawfmaf khar ir-eu paw aqcawq-anr lavluf lavshaer-awr lavshaq lavzanq-eu mae. Aqyawfmaf nuishar of-eu gar maqsiq nya. Aqyawfmaf nuima lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Arsaq saq-eu dawq-anr aqduimaf sharnoeq-awq. Aqyawfmaf aqjeq laer ngaeqluf-eu lawqhaw khawf, ngar yawshaq yawdawr ma, ngar yawmuiq yawshawr ma laer aerluf lawqhaw khawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq maqngeur jeq. Aqyawfmaf nuima lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq maqngeur laer boftaq. Ngaq-euq daefzir garkawv ya aernar arlawq, 16 dzaeqni ymqlaf-euq ngaq-euq Facebook account arlawq. Aqcawq ghae ngaq lof dur taef laer noeq baqdanae, phone number sar-eu baqdanae, bifnaeq nya-aer aqcawq nae yurgeuf-awr ngaq-euq arbar nae pyur sarpar sarpar-aer, or, armyav gar pyur sarpar-euq miq arlawq. 3 saer sar deuq-anr sar, 4 saer sar deuq-anr sar, 5 saer sar deuq-anr sar, 6 saer sar deuq-anr sar, 7 saer 8 saer sar deuq-anr sar, 10 saer sar deuq-anr sar-euq nga arlawq. Yaqgoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq keuvni ngar jawr-ar phone saerlaf-euq mae arlawq. Aqjox ghae laf laer arlawq. Daqceq ler meuq-anr jawr-eu tsawrhaq ngar jawr myav ngar jawr-ar phone saerlaf-euq mae arlawq. Khoerba danrtav jawr deuq khawf ngar jawr-ar phone saerlef mae. Phone maqngeur nar maqsaer nya-aer pyeuf-ir beu. Ngaq-euq Facebook account aqcawq pyeuf-ir beu, ngaq-euq arbar, ngaq-euq tsawrmyanr nae pyur sarpar luf baqdanae khoerlof janr-euq mae arlawq. Khoerngae tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaq-anr bae noeqteq mae arlawq. Ngaq arbar mirnae arlawq, ghawqmya ghaq ngaq-anr noeqteq-awr, ghawqmya-ir ngaq-anr naqgha-awr, ghawqmya ghaq ngaq-anr byae taef-a arlawq. Ngaq-anr cawqcawq naeq mawf-eu, ngaq-anr cawqcawq khof naeq mawf-eu tsawrhaq khawf, ghawqmya ghaq maqpar jawr paq laer jan ma de. Ngaq-anr ghoer ma gaq ma laer ngeur nar, ngaq-euq Facebook account heumawr nar, ngaq-anr cawqcawq lar-awq laer aqyuif nyir deuq-anr kurcawq ma de, nyir deuq. Aqjeq mirnae ngar ngeur nar, ngaq-anr nar saqlaq deuq-anr maqaer, siqnya-eu pyurshuir jav-eu deuq-anr maqaer, cawq maqpar sar-ir sar mya. Ngaq-euq tsawrmyanr nae aqcawq pyur ghawqmyani sarpar sarpar can baqdanae, aerkhawf ghovshaw nya-eu deuq gharduq lawnmr-aq, yawmuiq pyeuf-awr nae guiqlanq pyeuf taef-a. Maqghovshaw nya-eu deuq ngaq-anr iqbax taqluf mae. Saqlaq lafzaq maqngeur-eu saqlaq lor deuq khawf, aqcawq-anr pyur sarpar sarpar ghae teutiv-anr daefluf-a siq-aq laer ngaq-anr aer doer ngaeq doer naqgha-eu tersar ngar gaq-euq ma. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, heunav nav-aer bi-eu heunav nav-aer lavshaq lavzanq mawf-eu tsawrhaq tiq ghaq par pyeufluf gar, ngaq-euq Facebook account aqcawq nae par yurgeuf ghae-aer nae, arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nae aqcawq-anr pyur par sar baqdanae ngaq-anr noeqteq-eu mae. Teumirnae cawqcawq-ir-eu jir ngaq-anr shafdawr mya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nae sharnoeq nar arlawq. Aerkhawf ngar maqngeur de. Yawqha nar nuima yawdawr mirnae aqcawq phone naqba sar-eu baqdanae, tawqsaq naqba sar-eu mirnae, tawqsaq naqba bifnaeq ghae-euq khoer-aq, naqliq tiq khaeq maqgar-ir minav-aer ngaq-euq Facebook ngar maqpar nymq nya. Aqcawq lavpyeuf shawr mae arlawq. Teu baqdanae ngaq-euq tsawrmyanr nae, ngaq-euq arbar nae iqnan keuvni pyur sharluf nga siq aqcawq-anr. Pyur sar-eu khoer yawqngae sar nmr maqngeur nga. Ngaq-euq pyur ciqpar naeqlaf sher, shaqlar taq nga, zanqlar taq nga, ngar heugar irkeuv taqle, heugar irkeuv taqle, heugar jawrluf, heugar jawrluf-eu laer pyur heumyav bifpar naeq-a sher, sarpaeq nan bikhof ma laer shar-eu nga. Teumirnae tiqdeuq-aq nar ngaq-euq arbar mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr mirnae, ngaq-anr maqjan coer ghawqmya jawr nga laer, jan coer khawf jawr-eu mirnae, bif khawf jawr nga. Teumirnae ngaq-anr tiqpawf dzerdzaq nae nar ghawqshar shaq-ir mya. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq, yawqghaq navluf dzawgeuf duq pyeuf nga laer ngar jan ma. 16 dzaeqni ngaq nae mrlaf-euq arlawq. Video file janr-eu 26-ir nae janrlaf-euq arlawq. Aryar hmq aryar hmq byanlar taq-euq ngaq-euq OGC aqkaq per khoerghaq nae lavcawv jir naeqlaf mae. Ngaq-euq girdanq aqkaq laer aer-eu Facebook personal account ghae aqyawf nae lavcawv jir naeqlaf-awr, ngaq-euq arbar tiq mq taef-aer bijir nae ngaq-euq arbar khoer nae pyur sarpar sarpar can nga arlawq. Teu-eu baqdanae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf yawqghaq navluf sar tiq taq nae yawdaef daef kar-eu laer cawq ma de. Ngaq-euq arbar nae ngaq-euq tsawrmyanr nae pyur sharle nar ngar maqngeur laer nyir deuq-anr bisiq ma de. Iqnan noeqtaq paq ghae dawq-aq, yawqha narkhan paw maqmuiq-eu yawhaiq jeq mr taq-awr nae, yawmuiq yawshawr taef-aer taqngaeq, yawtsaq yawdawr taef-aer taqngaeq laer aermawf nya. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeqtaq-awr narkhan paw haiq duidui jeq mrluf-eu saqlaq ghawqmya jawrluf nga. Iqnan ghawqmya ghaq aqcawq cafgaq naeqlaf-eu khawf ngeur laer, cawqcir haw ngae khawf ngeur-eu baqdanae, heu navni yamawr lar nga lawq. Aerkhawf ni, yawhaiq-eu heuzir lafkhoer yawr-euq khoertav, khaqyaer-euq khoertav yawr-euq maeqtsoeq dm taq-euq baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqhaw mawr nya arlawq. Yawngeur nga, Miqyaer yawzmq nga, Miqyaer guiqlanq yawza nga laer haw-eu mae arlawq. Aerkhawf maqpar ghae nya ngar, arshaq shaq-eu Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr ya yawf ler ngae nan maqngeur nar, maqpar aer nya nga arlawq. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur darnaeq taef-a laer maqngeur nar, ngaq-anr ghae maqpar aer nya mya. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer khawfni arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nae, ngaq-euq arbar nae pyur bishar-euq deuq yawqghaq navluf-ur khawf, khoerghaq-euq danzar ngar tanqsar ma. Ghovshaw-eu lafkhoer aqcawq khawf heulof-aer pyeuf-eu nga laer, ngar tiq ghaq taef-aer pyeuf maqngeur-a. Saqlaq smr ghaq oeq ghaq byanlar ngaq pyeuf, saqlaq deuq-anr taef-aer janr gar dur nga arlawq. Aerkhawf maqpar ghae nya ngar. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq-awr, Sanqpaq Miqyaer khoernav maqtser muiq-eu jeq laeqhmq taq taef laer jan ma. Haleluya! Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.